Wyau Pasg yw un o brif cynnyrch y ffatri yma, ac yn barod maen nhw wedi gynhyrchu dros 2 miliwn ohonyn nhw, a hynny mewn ychydig dros bythefnos. Ond mae dan nhw 7 miliwn ar 20 i fynd eto tan y Pasg. Wel, chi erioed wedi meddwl ffordd mae'r wyau yma'n cael ei dodwy? Tancyr enfawr yn llawn siocled, 19 tunnell o'r hylif brown tew, ddwywaith y dydd yn dringo'r rhyw o'i ffatri y Merthyr i'r lle yma Knowlais. Yna rhan ohono'n cael ei arllwys i fowldiau sydd wedyn yn cael ei troi a'i chwrlio drwy'r peiriant hwn, cyn dod mas o'r ochr draw fel wyau. Ond nid dyma'r darlun pan ddechreuodd y cwmni ar y fenter. Oscar Pesek oedd yr un i sefydlu'r cwmni, ef yn cyrraedd y wlad yma yn 1938 o Vienna, cartre diwydiant siocled ar y pryd. Garej yn Nhre Fforest a 6 o bobl yn cynhyrchu'r siocledi. Dyna'r darlun gwreiddiol. Erbyn hyn yn Knowlais, 200 o bobl yn gweithio gwerth o leia 250,000 o bunnoedd o beriannau. Gallai eich sicrhau chi nad yw lot o'r rhain yn diflannu. Wedi pythefnos o weithio yma, mae'r gweithwyr wedi cael hen ddigon ar siocled. Yn ogystal â'r tunelli o siocled, mae dinelli o bapur llachar a bocsys a thap selio, i bacio 300,000 o wyau'r diwrnod er enghraifft. Mae hanner y cynnyrch yn cael ei gwerthu yma ym Mhryden, a'r hanner arall yn cael ei allforio i wledydd fel America, Twrci ac Israel. 10 miliwn ar 20 o wyau ar gyfer y Pasg, rheini eisoes wedi ei dechrau, a'r 5 miliwn ar 20 o bethau da, tlws ar gyfer y Nadolig bron ar ben. A dyna ddechrau cylch arall o'i blwyddyn arbennig nhw. Nid losin yn unig yw'r cynnyrch. Os oes da chi becyn o wafer siocled yn y pantry o dan unrhyw enw, mwy na thebyg mae yma yn y ffatri yn Knowlais y gwelodd e ole dydd.